Do. Deh, main padusi main. Hah? Ndak ado main lain pado itu. Awak mangaduah se main tadi, wah. Indak manggaduah itu doh, bali kopi, gulo, kalapo lah. Eh, nak main lu, Bak, ah. Beko lah. Beko tamu ka tibo santa lai. Eh, beko lah. Ah. Do, eh, beko ado labiah pitih nah. Ah. Hah? Alah, ado labiah pitih ko. Iyo lah, Do. Kalapo lah, kalapo. Eh, anak kaciak ni lawan awak lah gaek. Dah bali dah. Bali ang. Kopi jo gulo dah. Caliak pitih ang nyo, ang cak manembak di kadai den. Sudah ambiak barang tu ang lari lai. Indak ni, aduh tu. Kan lamak. Ku acok ku ka marasai kadai den ko ang baok lari mah. Ah, tadi? Kopi jo gulo lah. Wah. Macam manembak jan misuak nak. Alah. Kecek apak den baliak pitih dah. Baliak pitih baa? Pi duo, gulo ciek, kopi ciek kan? Yo. Kan pas teh ang dah, 10.000. Iyo. Lai pandai ang baetong? 1 sampai 10 lai pandai ang? Lai. Lai, lah sakolah ang tu? Lah. Lah sakolah ang? Ah. Jadi ko 5.000, 5.000 duo. 5.000, 5.000 duo. Bara jumlahnyo yo? 10.000. Ah, ai labiah maleh. Kecek apak den baliak pitih ko labiah tiang nah. Ambiak se lah dang. Ambiak se lah nampak lah. Do, eh, beko ado labiah pitih nah. Ah. Hah? Alah, ado labiah pitih ko. Iyo lah, Do. Kalapo lah, kalapo. Oi. Do. Pain nyo. Ah. Bali minyak tanah kalapo lah. Eh. Jak pagi main je lah. Malam lah main, pagi lah main. Kalau sore lo hari main je lah. Bali minyak tanah kalapo lah. Bara bali? Bali satangah liter. Ko abak ka masak. Minyak tanah, minyak tanah, minyak tanah, minyak tanah, minyak Kodok ah. Tanah, minyak tanah, minyak tanah, minyak tanah. Dok. Ambiak rambutan lah. Rambutan ma? Ambiak rambutan lakang wah. Buah galambek buah nampak den ni. Rambutan sia deh? Rambutan, lai rambutan awak nah. Rambutan petek nah. Iyo lah, rambutan petek patang ni awak pi nyo lalai lu urang rambutan petek, rambutan petek. Itu pi den salah, salah parak den waktu tu. Jadi kok parak petek den, kiro indak dah. Ko sabana lah mah tu baliak tu ah. Eh, beko lah den, suruah dapak den tu. Iyo, beko baliak mah di dok. Iyo, den ko baliak mari lai kah. Ka baliak ang tu? Ka lapau suruah den dapak den deh. Iyo, baliak ang ka lapau. Bajak lah den motor lah. Ah, manga tu? Lupo den mo nah. Nyo bajak urang motor. Bialah urang nyo salan. Utak kan bakok den nyo salan. Baliak di dok. Eh. Bak. Ah, lah, lah minyak. Minyak bali. Ndeh, itu nah lah nan kayo lah enak ya. Iyo minyak bali tu ah. Lupo den deh, jan kok bali ah tadi bak. Oh, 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 pai, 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 pai. Minyak tanah. Lah, minyak tanah. Eh, anak den, anak den lai. Ka ditokok awak lah. Minyak tanah, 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 minyak tanah. Ado apo, Dok? Nah, minyak tanah, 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 minyak tanah. Malah anak lamo ano. Yo cako lah. Ini tibo-tibo. Wak. Ado lamo mano? Ha? Yo urang rami lah janjo di kadai tadi, lo tu nyo ambiak setek lo. Ndak di sawah si apo tu, di Lapau Sibu? Lai, Lapau Sibu. Yo 4 jam pambali minyak lah. Ma bulu den tadi. Do, minyak a nan bali, baa ndak iduik api dek. Minyak maneh. Minyak tanah, ndak minyak manih do. Yalah, lah, lah, ya. Alah, Rio ni kama ko lah, disuruah pambali samba amuahnyo. Yo! Oh, Rio! Nyak lah santa lo lah. Kaniak sabanta lo. Ini ka main ah. Eh, memang main, pai bali samba sabanta lo kalua dah. Eh, samba lamo beko nah, ni ka main nak urang ah. Ang ka makan baliak ko ndak? Itu iyo makan ni. Kuah, bali bawang saparampek, lado saon, minyak saparampek, tomat 3000, bada, jariang sasoi. Main, sungguah panjang san. Tadi dimain beko. Barungok lah nyo di Serayu ado awak nah. Masak, masak sendiri. Oh, makan, makan sendiri. Cuci baju sendiri. Tidurku sendiri. Ah, balanjo, jak pagi tak ado balanjo. Kecek ndak bauang, no, iyo lah, bauang. Pak, lanjo, Pak. Lanjo, den ka lanjo, ah. Oh, iyo, iyo. Ah, bali. Eh, ah, tadi cek amak den, eh. Eh, buyang katumbuak, balanjo tak jaleh. Bawang tah tadi dah. Tah lado tah tadi amak den sudah. Tu baa kau balanjo bantuak itu lupo ang ka dibali. Anak nan di sia kini ka? Nak lasuh. Lasuh? Iyo. Marasai kaniko den sari sekolah. Den tangani. Amak den. Samo sekolah den ah. Bagak di kampuang mah, kanai tangan dapek. Eh, bagak cik kuciang. Bagak cik kuciang tu dah. Tak tahu den itu. Karano buyang katonjak laki nak abak awak yo. Yo, yo. Ha, yo, buyang katonjak, anak buyang manuak. Yo, tu angku awak nah. Ha, yo, tu angku lah. Yo. Si Lapiang anak tu. Dia sekolah S3, dia sekolah S3 lo tu dia. Tingga 3 tahun lah lasuh tu. Yo. Tu ah. Ba? Dak tanyo lah pulang lah, lah. Eh, tanyo pulang mah, dak tahu, dak kana. Dak baliak pulang, dak tanyo baliak pulang lah. Dak takana dibali lah. Alah, tu ang den kicek en. Ang barungok ka den, den tak tolong, ang barungok je. Pulang santa lo, catat lu ah. Eh, lupo sabanyak itu, bang, dak kana. Yo, malawan je ka mak tu yo. Apo main? Kuah. Ko agiah urang kadai tu? Iyo, agiah tu ka urang kadai tu. Kadai tu dak kawan mak dah? Iyo, kawan den kek sekolah, sare nah. Marasai mak nyo tangan inyo? Ndak ado lah den marasai, inyo nan marasai di den. Tu iyo ceknyo. Eh, nak bagua kapalo Ipin tu, nah, betul ceknyo, Kang. Iyo tu cek tadi kadai mak ang marasai den nah cek. Eh, ndak inyo nan marasai di den, ndak den lah nan marasai di inyo dah. Kicek lah den marasai di Ipin tu. Kicek lah inyo nan tungok-tungokan kek kacik sare. Alah, aku tete ya, sa nak Ipin bagai lah kicek kanak awak. Lah, kana den, Pak. Alah. Lah, lah, takana den, ah. Tu. Kuah, den tulih, den tulih, mak den tulih. Tulih, ya? Ya. Tu kan jaleh kalau ditulih, beko leh. Ko ma tulih dek ko kosong nyo, ah? Ma. Ma, ma ko? Baliak. Ha. Caliak. Iko mancameh den lasuh no mantik ko. Suruah se lasuh tu kamari lah. Suruah se kamari. Japuik se amak tu pulang lah. Yo, pi disuruah balanjo tu lah. Yo, suruah balanjo, ah. Alah, japuik lah kamari lah. Japuik kamari. Eh, nyak manyuruah den, ku manyuruah den lah. Lasuh, lasuh. Nyo turun bana parangai apak ah. Apak je tu lu mah. Tapi apak apo utang? Bonus 100 ribu nah. Alun bayia sampai kini. Mak. Ah, je lai baliak-baliak se mah. Ah, Mak, sudah dari urang kadai sinan nah. Baa ceknyo? Bawa samo Mak baliak lah, ceknyo. Ceknyo. Kan lah den agiah catatan babawo je den kilai. Itu ndak tahu den tu, ceknyo. Mak, bawa salah Mak baliak lah tu, ceknyo. Tanyo kanda, Mak, tak tahu den lah. Teteh, ya, Ipin den lah kan nyo kanda, ndak ado lah carito dah. Sabana tu ceknyo, ah. Itu ceknyo tadi nah. Ha, nanti lah siko nak den kin. Dia pai main lah, Mak. Deh, deh, deh. Dak den pio tu lah. Itu lasuh tu. Apo lah. Hoi, Pin. Manga Ipin jo anak den basusuruah den kamari? Ndak, ndak. Baburuak-buruak lah den ka anak den maso sakolah, sarai. Lah ndak tabaliak lah ndak Mak Ipin nan marasai di den. Bakicek lah den marasai ka anak den mah. Iyo, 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 Tek. Jan batete ai carito tu. Anak balanjo tadi kamari, Tek. Yo, ambiak lah, anak nyo mintak tu. Yo, kan ambiak tulisan teko ka lurusan. Ah, kan ambiak dak jaleh. Yo, ambiak lah, anak nyo mintak tu. Yo, kan ambiak tulisan teko ka lurusan. Ah, kan ambiak dak jaleh. Dah, bali dah. Ya. Dah, bali dah. Bali, ang. Kopi jo gulo dah. Caliak pitih ang lu. Ang cok manembak dek kami tu. Tuang lari lah. Sudah ambiak barang tuang lari lah. Wah. Aja manembak jangan bisuak nak. Alah. Kecek abak dah baliak pitih dah. Pitih apo baliak? Pitih baliak ko. Ah, pandai badatang. Yo. Dah nak tahu lagu ko dah. Dah sakolah. Alun. Alun.